ӏуащхьэмахуэ щыгъуэдэщӏу мэпсалъэ, мэхабзэ. Адыгэм и гуауэдэх махуэм срищхьэкӏуэщ. Къэхъуахэм я лейуэ жылагъуэкӏэ гуауэшхуэрэ ныбжьырейкӏи ящымыгъупщэ лажьэшхуэщ. Хабзэжькӏэрэ гуауэдэхыу ӏэ сэмэгур щаӏэт зы махуэщ. Нобэрей гъащӏэр пасэрей ӏэужьщи, псалъэрэ теплъэкӏэ зы фэ итыпхъэщ. Щыгъуэдэщӏ пэкӏур интернет щӏыкӏэу зекӏуапхъэщи, уэру, зэгъусэу, зэдэхъуу, зэдэщӏу, зэуэ, зыуэ, ӏэ сэмэгур зэдэфӏэт. Си шэджагъуэныр зэхудипӏалъэщ, сыфпоплъэ, сыфщогугъ.